Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب Biraada ti ba da ani ti katari ta n la do shɛli dubara awa chaɣ ti na katari ti yi lari zuɣu ti yɛ pina ata dubara awa ti suuro na chaɣ ti na katari na a dihili ti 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 ni saɣa shɛli o malli ti ti domin kada mi zaa ni diŋdi di ti bi zaa ni do shɛŋa ni kpalim ŋɔ o guli ka chɛ haramu liɣiri o guli ka chɛ haramu liɣiri na a chaɣ ti zaŋ halali n lo ka zaŋ halali n tiri a liɣiri Ti suhuri ni o chɛ ti daalaafee ti ti, o chɛ ti nyɛvili ti alaafee ti ka ti lodoli maa n naai ni alaafee. Ti yɛla ni n Duuma Naawuni ni tim Anabi alayhi salatu wasalaam o ti yɛn kana o pun timla anabanim na ka daa timi Anabi alayhi salatu wasalaam. Banu Israila pun kana Yahudanima bi kana ka anabi Isa gba kana zuɣu ka banu Israila nima bi daa wum anabi alayhi salatu wasalaam o lahabali anabi so ŋun yɛn yina anabi so ŋun nyɛ anabanim bahigu o mi yɛn yila desert na desert ka o yina ti maa mi Di nyɛla tin shɛli din ti mali dobino pam so ka bi pun niŋ hijira n kana ti ʒini madiina ni bi gulo o yi ti kana ka bi niŋ musulinsi ka tuhi ansaar yahuuda bi ni yɛn na nyɛ shɛm n bala anabi ti kana bin yɛn pili bi yɛn doli anabi ka tuhi ansaar To di saha anabi ti yi ansaar nim ŋɔ mini anabi lahabali ka baŋ kaman yahuda nim bee yira anabi sulaiman ti gba kpɛm musulinsi maa ni zaa yahuda nim bani yɛ ka o nyɛ laribawa ŋɔ ka bi bi tooi yɛli maa ni bani mii nyɛla bani israel ka ti yɛli laribawa ka bi tooi yɛli maa ni ka tuhi o mi Lala ka bɛ tuhiri Adama anu hal nti lahi paai Annabi alayhi salatu wassalam ka tuhi Adam hal ka noli ti ti Adam nasara bɛ zuɣu ka Adam yihi ba Madina ka ku bɛ shɛba ka bɛ chaŋ ti laɣim Khaybar ka Adam tuhi ba Khaybar ka yihi ba Jaziratul Arabiya n yihi ba Khaybar. Nasaraanima anabi naa pun yɛli ba yɛltɔɣa bakara ni ka kana ada Iran mini ti tɔɣisi ti nasara gba bi gba yɛltɔɣa zaŋ kana bi nangban kpɛm Adam Isa polo bi gadama din bi niri wuhi ni anabi Isa nyɛla n Duuma Naawuni bia wa ruhu minhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu ni Duuma Naawuni ni o yɛltɔɣa yɛli ka o yaa ti Nana Maryam di zuɣu ŋuni anabi Isa Naawuni n-nyɛ o bee luɣ shɛli polo bee Naawuni bia n-nyɛ o lala ka bɛ kuli yɛra ka Duuma Naawuni lee siɣi aya ŋɔ suuri ŋɔ na ka suro maa ti labisi ʒi niŋ bɛ noli ni ka wuhiri o kaman n Duuma Naawuni gaŋ n-nyɛ o o bi dɔɣi so mi bi dɔɣi o o mi ka sɔŋdi o tuma ni o ka sɔŋdi o tuma ni o nyɛla o kɔŋko ka booni o kaman anabi Yisa nyɛla binnamdigu o ni nam shɛŋa la puuni anabi Yisa bela binnamdi shɛŋa ŋun Duuma Naawuni ni nam yo pa binshɛɣu n-nyɛ o ka Duuma Naawuni inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama n Duuma Naawuni binshɛɣu n-kani. n sɔɣi ti o zuɣusaa bee tingbani yaɣa ŋɔ zuɣu binshaɣu kam nyɛla polo ni duuma Naawuni sani shɛli ka yɛn zaɣisi ni shɛli ka yɛn zaɣisi ni anabi daa bɔhi bin ne nasara najiran anabi isa mi binshaɣu ni yɛn niŋ biɛɣuni bee ni ee ka di bi zuɣu ŋɔ ni binshaɣu nyɛ o yɛn di yɛn niŋ biɛɣuni o ti nyɛ duuma Anabi Isa daa diri bindirigu bee o daa bi dira? Bee ni o daa dira? Ŋun yɛn tɔŋ Duuma Naawuni bi diri bindirigu, Duuma Naawuni bi nyuri kom, Duuma Naawuni bi damdi banya, Duuma Naawuni bi dundoli. Anabi Isa daa niŋdi bee o daa bi niŋda? Bee ni Anabi Isa daa niŋda? Ŋun bɔŋɔ ka Duuma ŋun nyɛ Duuma ŋun namda dimbɔŋɔ ti nyɛ o tuma. Dimbɔŋɔ wuhi kaman Anabi Isa pa Duuma n-nyɛ o, pa binshɛɣu n-nyɛ o, dabili n-nyɛ o. So ŋun nyɛ to inna la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama binshaɣu n kani n sɔɣi n ti Duuma Naawuni zuɣusaa bee tingbani binshaɣu kani polo ni n nyɛli a sɔɣi tin tuuni Duuma Naawuni sani polo ni n nyɛli a yihi polo zaɣ yini n nyɛli din bɛ nyɛla a nyɛ ninsala ka bi shɛli kam a yɛn tum tuma vi bɛ a mini Duuma Naawuni sunsuuni Tam shɛli Duuma Naawuni ni mɔŋ a ni a miri ka a tum tuma ŋɔ maa, a ni yɛn tum tuma ka a vi bɛ a mini Duuma Naawuni sunsuuni. O ni niŋ a puhiri ni a tum tuun shɛli la, cham ti tum ka mi ni Duuma Naawuni nyɛla o ni bɔri shɛli m-bala. Amaa a yi nyɛ ninvuɣ so ŋun bɔri ni a tumdi Duuma Naawuni kpe Duuma Naawuni taali, to yi kpaŋ amaŋ yi Duuma Naawuni tiŋgbani ni. Paɣa maa maŋa n yi Duuma Naawuni tingbani ni n chaŋ a mi tingbani ti kpe Duuma Naawuni taali ni. A mi yi bɔri ni a bi zɔri vi yaa, to yi paɣa maŋa n yi Duuma Naawuni tingbani ni n chaŋ a tingbani ni. A mi yi bɔri ni a mali zuɣu tɔhi yaɣi a bi wum ni yɛtɔɣa, to cheli Duuma Naawuni bindirigu dibu ka bi ka bɔhi a bindirigu di. Dimbɔŋɔ maa nyɛla ka di ti nyɛ ninsala bindiri shɛli a ni diri maa ŋun lee taali ŋun lee niŋ bindirigu maa ti a ka nyɛ mam maa ŋun lee nima ŋun lee ti alaafee ŋun lee baligi bindirigu maa ti a ka a diri maa ka wula ka ninsal niŋ a ŋɔ ka yɛli o je kaza ka a yɛn niŋ di ka a vi zuɣu din zaa ka duba naa binshaɣu bi suɣu kpaŋa maa tabisi kum ka a niŋ zaɣ viɛlli sheetɔɣa ni yi ti nyaŋ a bi ka a niŋ binshaɣu a yi sarigimi ka niŋ o pun yɛla ni o ku kpaɣi taali bee a tammi ka niŋ o pun yɛla ni o ku kpaɣi taali amaa n ku mi ka niŋ n mabia bi sabira nyɛ mi yɛn karinli Daanshee bɛ ka bɛ laɣim litaafi n sɔŋ ikra kitaabak kafa bi nafsika yawma alayka hasiba ka so yɛn karinta nyɛ maŋmaŋ yɛn karim n nyɛ dabisili kaza a daa niŋ kaza a daa niŋ kaza dabisili kaza a daa niŋ kaza nyɛ maŋmaŋ yɛn karim ka so yɛn karinta di zuɣu ni di saɣa bɔhigu revolution la saha Ka ti ma bi so daa be Accra asibi da kam Togo ka o chaŋ ti dari deei binyɛra o niŋ shopping asibi da kam o daa yɛli ti ni a shee tab shɛli kam o ni chani maa bɛ sabirimi o yi Accra na tam kaza ka o paai deei boda maa o yi Togo polo tam kaza ka o paai boda maa O daa yɛli ti ni dabiɛm ni yɛn gbaag o o yuma ata ni, o ni chɛ o yuma ata ni n-nahi ŋɔ ka o ti kara ka kpɛm maa yɛli o zuŋɔ a niŋ late bɛ ka boli chaŋ a niŋ late ŋun yɛn niŋ late ni ŋun yɛn wuli ka niŋ late ŋun yɛn biɛɣu kam a ni pili yuuni kaza ka a pili saha kaza ka a pili n nya a paai na kpɛŋɔ saha shɛm ŋɔ a yi a kara a kana a yi togo di nya a paai shɛm amaa zuŋɔ ŋuna a naɣisiya ka boli chaŋ a naɣisi Ka o kana ti yɛri ti ni sokam zaa sa yɛli n mali shirigu kiyama n mali shirigu kiyama wɛ duniya na bala ka n kanna ka bi mi tam shɛli ni kanna ka n ti nasi ka bi mi tam shɛli ni bi nasi ka n Duuma Naawuni ŋuna zuɣu tam shɛli kam tuun shɛli a ni tumdi maa N Duuma Naawuni, laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Zuɣusaa binshɛɣu bi suɣi balle tiŋgbani yaɣa ŋɔ zuɣu. Zaɣ yini nyɛla ŋun sani. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Kana ka ti booni o baŋsi a nyɛ ninsala ka baŋsi nasara a najira min na ka ti n ti booni bi wuna anabi Isa nyɛla kaza anabi Isa ka duuma Naawuni booni o baŋsi anabi Isa pala binshaɣu o nyɛla bin namdi shɛli duuma Naawuni ni nam n lɛbi o tawri min ba'di tawr fi zulumati salasa anabi Isa bela di puuni. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham ni ŋun nyɛ duuma so ŋun niŋ ti nahingbani a ma tolani ni ni tolani maa biɛhigu ŋmanila wholesale n ti bia tolani di biɛhigu ŋmanila wholesale Kamani ninsalinima ni yɛn laɣindi binyɛra n-niŋdi wholesale ni n-niŋ wholesale ka ti boli na shɛli ka o yina ni lala tolani nyɛla wholesale ti bihi ka bɛ be di ni tam shɛli duuma ni bo so ni o yina ka o yina ni ŋun niŋ ti naŋgbani a pun kani yusawwirukum fil arham ni ka o niŋ a naŋgbani a ma puli ni a ma tolani ni Zaɣ waɣanli zaɣ giya zaɣ sabinli zaɣ ʒiɛ ni mo titali ni mo biɛlli ŋun tira ŋun mali biɛm ŋun mali ladabsi zuɣusuŋ lana zuɣubiɛɣu lana huwa yusawwirukum fi kayfa yasha ŋun ni bori shɛm ka nyɛ ni bori shɛm o yi bɔra ŋun nima ka a yina n nyɛ zoligu o bɔra ŋun nima ka a yina a bi ne o bɔra ŋun nima ka a yina a bi ne a mi bi wumda o ni bɔri shɛli ka o yɛra fi kayfa yasha ŋun ni bɔri shɛli ka nyɛ ni bɔri shɛli naa baŋ kaman duuma n nyɛ o Ka o niŋ o ni bɔri shɛm, so bi bɔhir o, Bɔ ni ka a niŋ? Ŋuni m-bɔhira, Bɔ ni ka yi niŋ? Laa yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. A yi niŋ shɛli kam, ŋun yi niŋ shɛli kam, so m-bi bɔhir o, dama ŋun nyɛ Duuma, ŋuni m-bɔri o ni bɔri shɛli ka o niŋda. Ni ŋun niŋda nahingbandi. Kom maa yi kana doo mini paɣa yi laɣam ka malaka deeli o yɛn bɔhila Duuma Naawuni bia bee pa bia n Duuma Naawuni yɛn ni bia ka o zaŋ niŋ tola nimaani din kpɛ tola ni maa puuni manii bi lahi kpɛ n pahi di zuɣu di yɛn ŋarimi Paɣa mini doo ni laɣim tabi chɛ ka baasa wula ka bɛ bi niŋda ala di bi lahi yɛn kpe tam shɛli paɣa ti yɛn dɔɣi din ka bɛ Dagbaŋ yɛla wee kom n na ŋmɛro kom n ŋmɛro di yɛn baligi la yi shee maa n toona di yɛn baligi la yi shee maa toona kutila insaan ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddarahu summa sabila yassara wai nduba naawuni nduba naawuni nari ninsala bɔyi la chɛfutali ni so ŋun na maa yaa ŋɔ ka a ti na chɛfutali min ayi shay'in khalaqa an kuma ka bi zaŋ nama Bilal n daa chani o ti niŋ n bo paɣa deei Ansaar puuni Bilal mi nyɛla gbansabila Habasha Ethiopia Ansaar sokam mi Ansaar Hazraj ni Banu Aus ka o chaŋ ni o ti bo paɣa ŋɔ ka bi naan bo anta min man Nyemi ya ka a yina ŋun mi ka a yina ŋun yɛ min manii anta min man ŋun yɛ ana min manii yi ka a mi yina ŋun yɛ manii ni ka yina nyɛ ŋun bɔhi o maa ya ka a yina Din daa lebi o daa sɔraachi. Lala jawaabi ŋɔ din daa lebi o daa sɔraachi. Do bi di bɔri ni bi filim o mi n wuhi o kaman gbansabili yo pa binshaɣu n nyɛ o ka o ti kana ti bɔri bin larabawa nim Ansar, Aus, Hazraj puuni ni o naai amiliya. Anta min man? Nya ana min mani. Mani n-nyɛ ma. Din daa lebi o daa sarachi. Bɛ daa bela dee ka din daa zaŋ o daa sarachi zaa kɔli sahi. Di zuɣu a mabia a ti kana ti kpuɣiri a maŋ so zuɣu maa bɔ ka bɛ lahi niŋ? Min ayi shay'in khalaka min nutfatin khalaka bɛ ni daa shɛm nim o din ka bɛ zaŋ nima min nutfa ka bɛ daa nima bɛ ni nama na di lɛbi manii zaɣ pihinahi ʒim zaɣ pihinahi ninkpulli zaɣ pihinahi lala ka niriba daa halkun min ba'di halk fi zulumatin salas halkun min ba'di halk kom min ba'di halk ʒitani min ba'di halk mani ninkpulli summa alaka alaka maa nyɛla ninkpulli ninsal ni tooi zaŋ n kpɛ a nolini mudiga ni yɛn mudiga ka di lebi alaka ka bi n tabili tolani maa ka di tabiya nimaa maa ka nima naa ni bi shɛ ka o yɛn malaka o zaŋ gbaŋ n pobili ka o zaŋ gbaŋ pobili to di saha ka nyɛ yɛn yina ka binshaɣu kam a ni yɛli ka di yina nimaani huwa alladhi yusawwirukum fil arham ka o naai nahingbana niŋdi a bihi a puuni o ni bɔri shɛm kayfa yasha o ni bɔri ka yi ni bɔri shɛm ka yi ba ku leeba o ni nima shɛm bɔ ka a lan bɔra o ni nima shɛm o di chɛ a ka a naŋgban pihili diri kamani dee piɛɣu ni puriya lala n-niŋ o naba ka yɛla surati mumina puuni o yɛla tana o salo maa fatabarakallahu ahsanu khaliqin o nima a biɛhigu maa n ti naai ka pɔbisi ka zaŋ gbaŋ n pila ka naan taɣi bi zaŋ N niŋ a nahingbana shɛli o suhu ni bɔra zaɣ waɣinli o malila du titali zuɣubila yaalana o ka yaa liɣirilana zuɣusuɣula nimaa maa ka bɛ daa bi shɛli kam naa bi shɛli kam ka a naan yina yusawwirukum fi kayfa yasha zaɣ waɣinli n nyɛ o zaɣ jia n nyɛ o di puuni ka bɛ naa bi shɛli kam malaika maa n yɛn niŋ kaza o yi bɔhi nima na ka nima na o yɛn niŋ shɛm naa bi shɛli kam zaa sa Lala ka bi niŋ anabi so gba lala ka bi niŋ o o ŋuna wa kalimatuhu alkaha ila maryam naam jibrila n ka nima na n timo fatamasala laha basharan sawiyan ka o kana ni naangbaŋ ninsal naangbaŋ ni Nana Mariam sani. Nana Mariam mi o ma nya ka ninsalnim be Baitul Maqdis dabba n jɛmdi Duuma Naawuni ka o gba ni mali kore ni o dɔɣi bia ka o gba kana ti jɛmdi Duuma Naawuni ka so Duuma Naawuni Duuma Naawuni ti yɛn ti o o ma o ma ti dɔɣila n dɔɣila ka o nyɛla paɣa ŋun Mariam ka o ma lee suhi Duuma Naawuni ti o kpɛbu maa n wuhira paɣa maa ka a suhiri aduwa tiri a bihi di narinda paɣa n nyɛ a bee doo n nyɛ a suhimi aduwa tiri a bihi ka a narinda Nana Mariam ma ni dɔɣi o ka o nyɛ paɣa ka o yɛli wai paɣaba ŋmani doo amaa Duuma naan bo taɣaba ni a gu o ka chɛ shɛtɔɣa ni o balibu zaa sa ka Duuma naan shiri gu o ka chɛ shɛtɔɣa ni Mariam Batul ka o yiɣisina doo bi shihi o ka Duuma Naawuni o mi ni bɔri shɛli ka o niŋda so bi buɣiri o bɔri ka a niŋda. O ni boli shɛm bala ka o bɔri o nam anabi Isa ka o mali maka ka ba so ka so ni bɔ bɔ ni ka a niŋ lala. O ni nam Adam ka o ka ba o ka ma so bi tooi buhi o. O ni nam Hawa ka Hawa mali ba ka o ka ma so bi buhi o. Zuŋ ŋun ni bo shɛli ka o niŋda. Jibrila kana ti bɔbisi niŋ o zuɣu lala ka o gba lɛbigi marhan puuni tolan puuni zuɣu anabi Isa pa Naawuni n nyɛ o pa Naawuni bia n nyɛ o o mi pala saalisi salasa o nyɛla binnamdigu n zuɣu o ma puuni chira awɔi ka o ma ti tooi kom o ni dɔɣiri bia shɛm. Din beni nyɛla mu'jiza n-nyɛ li ka n Duuma Naawuni tiri annabawanima kam zaasa mu'jiza. Annabi kam malila mu'jiza shɛli o ni mali yirina. Ti yi kana ti nya Annabi Suleman, o ba daa niŋla fukumsi ka o nyɛ bia ka o yɛli o ba di fukumsi maa di bi niŋ ka mali li niŋ ti o ba ka na nyɛla bia. Anabi kam malila n Duuma Naawuni ni ti o binshɛɣu o bihi ni ka o yiɣisi sokam malila n Duuma Naawuni ni wulig o shɛm. So sokam malila n Duuma Naawuni o ni ti o daraja shɛli ni o yina. So anabi sokam Duuma Naawuni ni bɔri o yɛli shɛm maa pa binshɛɣu huwa lazi yusawwirukum fil arham ŋuni n namda ka niŋ yi nahingbana ni niŋdi yi ma puuni kayfa yasha o ni bɔri shɛm. La ilaha illa hu. La ilaha illa bin jɛm ŋun kani n ti ni bi jɛm faashee nima Naawuni bin jɛm ka duuma kani ŋun faashee nima Naawuni Al Aziz ŋun yɛn yaala so na ti nyɛ ŋɔ Al Hakim ka o nyɛ hikima la binshɛɣu kam o mali sɔŋ shɛli polo din ni kamata Yi yi nya ni di bi niŋ, amaa ŋun nyami ka di sɔŋdi niŋ ka o zaŋ niŋ. Maka nim daa yɛla di ka nima daa yɛn timla ka ti timla di anabi alayhi salatu wasalam o yɛn nyɛla ŋun nyɛ kpibiga ŋun nyɛ faralana wa ka ti yɛn tim ka niriba ku bɛni mali liɣiri Taif liɣiri nim ku bɛni mi ka so ku maa miba a ni bo daa tim anabi kali maa anabi tim maa ni وقالوا وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. الله أكبر. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Bini ya ne to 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 wumya ay ne she ya ati atum tuntara kaya mi so kama sa Abdul Muttalib yom de kugoma faralango un ka ati tira ka Taif lodon ko biani ka so ko mi ba lawla nu hada ko ala rajul qaryatin azim. Taif lɔnim beni Maka Walidi nim beni banim beni ka yɛn ku bi nyɛ bi puuni so n pi naanabitali maa tiba ka zaa ti la Muhammadu kpiuga faralana ni naawuni ahum yaksimuna rahmata rabbik yini n puri n duba Naawuni rahama puri tim nira man Naawuni bo shɛli din niŋda nahnu kasamna bainahum ma'ishatan fi hayati dunya yino kam ti ni pu sokam bindirigu a yɛn di shɛm suŋɔ ni biɛɣuni ni dali n ku mali wara ŋun ŋɔ din nyɛla pam ŋun ŋɔ din nyɛla biɛla ŋun ŋɔ ka ŋun ŋɔ dola ŋun ŋɔ dira ti ni nyɛ shɛm ka di to domin so bɛni faranviino bia tooi liɣiri ka o naan kpahi ya di zuɣu nima bɛ tooi liɣiri. Hada hadisi sahih fi Buhari wa Muslim bɛ Buhari wa Muslim Muslim puuni ka so mi bɛni liɣiri n veeno n dumi naa yi tooi fara o naa ku jɛmdi bi Naawuni. Ka chɛ so mi suɣuluk binyɛra ayi ka duba Naawuni nam di bi laɣindi ni sal so ni biɛm ni imaani di bi laɣinda biɛm ni imaani di na ʒini laɣindi sal suuni abadan pukparim ni imaani di na ʒini laɣim suuni Jiriman kai ni imaani di bi laɣindi suhu ni di moo zaa sa nyɛla nyin tahili ti taba imaani ni sa ku mali imaani ka mali shim a to nyɛ musulimi ka mali shim niŋna a to nyɛ musulimi ka mali biɛm di to niŋ lala a to nyɛ musulimi ka mali pukparim qalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul iman fi qulubikum lama na ka ti ŋmɛri lɔɣu wee naawuni tubo tiri niŋ musulimi tiri kpe tiri niŋ imani dɔla wee la kulu aslama yɛma ti kpela musulinsi ni ti na nyɛla musulima ina pala mumin nima mumin zaasa zaŋ o binshɛɣu ti naawuni ka mi binshɛɣu kam naawuni na naawuni na ni shɛli kam a yi niŋ li a yɛn nyɛli mi imaani mini shim min laɣim na mabia la hadis wal kara sunan sunan abu daud la yajma fi qalbi rajul al iman wa shuh duk to niŋ a yɛ ka zan mali biɛm zaasa na o ka imaani musulmi nyɛ o pukparim di mini imaani di bi laɣindi suhuyini puuni amaa di mini musulinsi laɣinda di bi naawuni nimda ka naai binshɛɣu kam imaani wuhirimi kaman kpɛm a yi niŋdi ŋɔ ni a ni yɛn niŋ maa a yi nyɛli amaa a ti zaŋ kaman a niŋmi ka fɔhira la ni ŋuna imaani maa ni kani musulinsi ŋuna musulimi n-nyɛ a ti ma bia n-nyɛ a amaa imaani maa na kani balle a ti kana takuwa ŋuni n namda o ni bɔri shɛm ka nyɛ ni bɔri shɛm din yɛn wuhi ni o kɔŋko nyɛ duuma duuma o mi kɔŋko tu ni a jɛm ni bi jɛm o kani paɣa shɛli ŋuna o ka nyintaa ni yaa la nyɛ o so bi nyɛndi o so na ʒi n-nyɛ ŋɔ hikima naa n-nyɛ o ka o ba shɛŋa na bɛ ni daa yɛli ni deei bini anabi ni zina bɛ ba ni nima daa malila binshɛɣukam o sɔŋla o zuɣu shɛli polo bɛ mi daa yɛli lawla nuzila hadha alquran ala rajulin ala rajulin min alqaryatin azim ba ni zaa ka bi daa mali biliɣili sɔŋda ŋun sa ka bi daa mali liɣiri sɔŋda bɛ yi mali binshɛɣu bɔri ni bi ti kpuɣi tabi shɛli ka chɛ ni so shee ŋun ka mali tira ŋun ka bi daa lee booni yɛlimaŋli lana ŋun ka bi daa booni aminsi lana Bɛ ni daa yɛn soli o nyɛ dee piɛga bini ŋɔ o yuli daa paami ka bɛ ŋɔ yɛlimaŋli lana aminsi lana ka di nyɛla o yuli n bala ka so bi lahi mi o Muhammad n duuma Naawuni bi niŋ binshɛɣu faashee ni hikima huwa allazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha ŋun niŋdi nahingbandi n niŋ ma ni tolandi o ni bori shɛm ka nyɛ n ni bori shɛm a mi ku yina n ti ʒiya a ni yɛli shɛm la ka di bora di zuɣu o ni nam a naai ka zaŋ nima n pili kɔbu maa naai o salli o maŋa fatabarakallah ahsanu khaliqin n bo n faa n bo n faa na n boŋo ahsana khaliqin n viɛlgi ninsal nama n viɛlgi nyingba ku yɛli ti a ni bori shɛm n bala Naawuni ni nama ka a chɛri nama anahi zuɣu Naawuni wula n yɛn nyɛli Naawuni nama ka a gba yi na bori paɣaba kamani bula a ni bori shɛm ka a ku yɛ ka naan yina ka doli bua ka a gba yina ka dolo wula n yɛn nyɛli ka o nama n tibga ka ka yɛla walakad karramna bani adam bo yɛn pon nan zaati adam biya n tibga n taai hankali ka bi ti binshɛɣu laa ka tibga binshɛɣu kam maa zuɣu ni. Adam mi ka ti paai kom ka di kom wula ka o yɛn niŋ gari ka nima naan ti o hankali ka o ŋmaai tia n kpinkpɛ tia maa ka ŋmaai shɛli n vooli ka bɛ lala bini maa ni n chɛna ka kom bi shihiro o wumdi o ka zaŋ o zali o kana o yɛn siɣila kom maa ni Naawuni bi ti o hikima shɛli o yɛn niŋ wala ka karamla ka tibga n ti a hankali ka a mɛri duu ka bi ti bin kpa maa zaa hankali ka a mɛri duri n ti a hankali a ni bo shɛli ti duri ni pam ka alizina biɛni alizina mɛrila duri shɛba ka bi de mimarin a ku yɛn mɛ a yiŋa ko ka ti biɛni Bɛ ni naani maa, bɛ dooni ka bɛ paai tuhili bɛ a yiŋa m-be luɣ shɛli polo ka a gba beni. Din tooni ka bɛ lɛbi kaman salinsahi m-beni alizini mɛrila yili alizini duɣiri alizini kɔrimi. Ti ni yɛn ŋum nimdi ka zaŋ niŋ kɔbu maa bahi ka o kana ti kɔri ka lɛbi ni ka o ŋubi. Ti ni yɛn lɛbi ti piɛ bindira nyɛ ti piɛ baanjira nyɛ bi piɛ bindira ti ni ka nima naan ti ka ti ni kora niŋ binshɛɣu kam di zuɣu ka anabi alayhi salatu yɛli naa mi ka a zaŋ kobili nyahi a gbunni a mi ka a zaŋ bin bindi nyahi a gbunni nyɛ ka nima naan tibigi binshɛɣu kam ka a niŋli n diri ni sabita Zuɣu Isa pa Naawuni n-nyɛ o, pa Naawuni bia mi n-nyɛ o. Duuma Naawuni niŋ o nahingbandi o ma putɔlan ni kaman o ni niŋ ma shɛm ni o ni niŋ a shɛm ka o lebigi o m-be gbuŋgbama ni m-be tɔlan puuni m-be puu puuni hal ka o ti yihina fi zulumatin salasa. Lala ka Duuma Naawuni niŋ o, lala ka Duuma Naawuni niŋ a. Din woligi nyɛla o ni chaŋ Jibrila kana ti puɣisi pɔhim maa n-niŋ o di ni woligi a mini Anabi Isa. Amaa Anabi Isa ni be puuni ni m-be shɛli lala n-nyɛ a gba. Lala n-nyɛ a gba. O mi na gbubi puli nti yɛn dɔɔ ka be shɛli lala ka a mi dɔɣa. Zuɣu ni pa Naawuni bia n-nyɛ o pa Naawuni mi n-nyɛ o o daa niŋla binshɛɣu kam ka yɛn Duuma Naawuni yiko ka o daa namda di daa ŋmanila kamani Anabi Musa gba ni daa yi Bani Israel ka bi malila sihira ka Duuma Naawuni ti o daangbee ka daangbee maa dolli binshɛɣu kam lala n-niŋ o na nyɛ Anabi Yisa o yili maa bɛ daa tibirimi bɛ daa tibirimi pam doro kam bɛ daa tibira amaa bɛ daa bi tooi tibiri kuɣa ni yuma ka anabi Yisa kana ti tibiri li di zuɣu anabi kam di mini a yɛn tibo na o niriba sani bia nyɛla bin malila baŋsim shɛli ka o ti o baŋsim maa n gariba din yɛn chaŋ a ba kaman n Duuma Naawuni tumo n nyɛ o di zuɣu n Duuma Naawuni daa niŋ anabi Yisa maa di pala anabi Yisa yaa n daa nyɛli n Duuma Naawuni kadara n daa nyɛli ka o niŋ ba ka Duuma Naawuni fatanfahu fiha fatakunu tayran bi'izni wa tubru al-akma wa abrasa bi'izni wa tuhyi al-mauta bi'izni. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ Yuna ana yɛrɛ ana Musa ni bi yɛli o izi ayatuka a ni kpaŋsa n sɔŋa bi ruhil kudus a mini a ma mani n sɔŋa n ti ya n zani yaaga bi ruhil kudus ni jibrila ka o kana ti kpaŋsiriya tukallimu nas ka a yɛli ninsalnim yɛtɔɣa fil mahdi wa kahla Ka yi bo bini yɛtɔɣa tɔɣisibu ka bela zukuura ni hal ti niŋ ninkurigu, mani n-sɔŋ a maa pa yinim pa a yaa n-nyɛ li. Mani n-sɔŋ a ma maa. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل Ti na ku bɔra Kpɛŋɔ maa kpɛ anabi Yisa pahila bi shɛba bin tɔɣisi yɛltɔɣa pɔi ka anabi Yisa ti tɔɣisi yɛltɔɣa shahidi Yusuf anabi Yusufu ŋun daa niŋ shahada anabi Yusuf bia n-daa nyɛ o ka o do o zuɣukura ni ka Zulaiha Bilkis no Zulaiha tayi ka o bɔri anabi Yusuf ka anabi Yusuf zaɣisi ka o gba ti o ti ŋmaligi n-ti anabi dee o zaŋ yɛltɔɣa maa ʒili anabi Yusuf ni wula ka o yi daba o yi ti ŋmaligi n-nyɛ ka o yidana be dundoli ni wula ka a lee yɛli ni sayi ka a ti bɔri a paɣa ŋun lan ti jawaabi o bi yɛli ni bi kuma anabi so wai wa di mɔŋ la bi timi ni bi kparo ŋun paɣa o lan ti jawaabi ŋɔ naam lala de bia ŋɔ ka anabi gadama kana ka anabi Yusufu ti yɛli ni so bɛ nimaani o ni di shahara bi kana bi nyɛ so bi nyɛla bibil lɛɣu ka o di shahara Jurej Jurej Abid di bɛ Sahih Muslim puuni baabu birri walidain a jatili baabu birri walidain Sahih Muslim a nyɛ lala hadisi maa ni baabu n bɔŋɔ a kpɛ di puuni a nya ninsal ni jɛmdi o ba ni o ma binshɛɣu din biɛni Jurej puhirila jiŋli naafila dimbɔŋɔ maa ka afa ni Jurej ni pa afa n-daa nyɛ o o daa nyɛla jɛmjɛmda o daa pala afa domi o daa nyɛla afa o daa lahi mali naa niŋdi naafila ka a ma booni a ni ŋmaai naafila ka saɣi a niŋ naafila ka a ba booni a ni ŋmaai li ka saɣi maa yi farila o ma kana yuŋ ka o puhiri jiŋli Jurej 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 yɛla ka o yɛli to n saɣam ma bee n ku puhimi jiŋli ka yaɣi n ku tooi chɛ jiŋli maa ka saɣi n kaai biɛɣu ka o ma lahi kana o kana ka o puhurila jiŋli ka o lahi bolo Jurej Jurej ka Jurej yɛli n chɛli jiŋli ŋɔ ka saɣi n ku chɛ jiŋli ka saɣi Daba ata dali maa ka o ma ti Jurej ka n boola ka a zaɣisi n Duuma Naawuni miri ka a chɛ a Jurej ti kpi faashee o ni nyɛla pagɔrili. Anabi alayhi salatu wasalam o yɛliya ni o ŋɔ daa yɛn ni faashee o ti golila pagɔrili ni o daa na gol o ni o ma daa suhi a doo bahi ti di daa na niŋ amaa paɣa ni yu o bihi ka yɛ paɣa maali maa ni Naawuni chɛ ka o kpi faashee o ni nyɛ pagɔrili. To di saha Bani Israel mi daa chɛ ka bɛ nya ka ninsal jɛmdi n Duuma Naawuni. Bɛ nya ka Jurej ka o jɛmdi Duuma Naawuni maa, ka bɛ naan sahi paɣa maa. O mi daa viɛli pam n-ti o liɣiri pam ni o ka o ma na ti Jurej. To di saha ka o kana bɛ Jurej o bi ŋmagi lihi o, ka o niŋ o bi ŋmagi lihi o. O mi daa bela o jɛma shee maa jirambisa daa nyɛ li m-be zuɣusaa maa jɛmdi n Duuma Naawuni. Di nyaanga ŋɔ ka so bɛ nimaani guli piɛri ka paɣa maa zaŋ o maŋ chaŋ ti ti piɛ guli maa ka o dono ka o niŋ puwa bi nyɛ bin bori shɛli n ti dɔɣi ka bi zaŋ bini ŋɔ na hali jira yi yimna a bɛ kpɛ yɛn na yɛrila noo na ashee ʒiri a mali paɣaba ti ka bi dii bura ka o bɔhi bɔ ka di niŋ Tiri ka yɛn bɔri ko ka niŋ pa yi zaɣ paɣa ŋɔ ti puha ŋun bɔŋɔ bia ŋɔ ni ŋɔ to ti ma so ka n niŋdi ka dibaayi ka bi tooi soli ka o niŋdi ka dibaayi ka di sa ka zaŋ o nuu to bia maa polo man abuk ŋun wuhurila ilgana ŋun lee nyɛ aba ŋun o piɛguli ŋɔ nyɛ n ba Di saha ka bɛ daa kana n-ti ŋɔrita ni bɛ zaŋ salim kom mɛ ti yaa mi ka zaŋ salim kom mɛ tandi ka naai mɛ zaŋ tandi mɛ di zuɣu anabi Yisa n Duuma Naawuni daa nabi nyɛ o n Duuma Naawuni taɣaʒiɛmdi di zooya o ni boli shɛŋa ka di niŋda Di o taɣaʒiɛmsi bi niŋdi zuɣu ka di yiri ni saya o biɛhigu ni chɛ luɣu shɛli polo la o ni ku bɛ shɛli maa ko bɛ amaa taɣaʒiɛmsi nyɛla ka Duuma Naawuni niŋda. Lala bi shɛba bin tɔɣisi yɛtɔɣa ŋɔ di bi chaɣi bi lɛbi annabaanima din bi chaɣi bi lɛbi duumanima ni asɔabili uhudud lala ku ŋmana yɛli di bi chɛ ka o lɛbi bi lɛbi duuma di zuɣu bia ni tɔɣisi yɛtɔɣa o bia ni di bi yɛn chɛ ka o lɛbi duuma di nyɛla di wana mu'jiza din chaɣi a yɛn ba kaman naa maa naa si nyɛ o tuuri n nyɛ o ŋun niŋdi o ni bɔri shɛm so bi bɔhiri o ni niŋdi shɛm di zuɣu anabi Isa pa Naawuni bia n nyɛ o pa Naawuni n nyɛ o o nyɛla binnamdigu yusawwirukum fil arham kayfa yasha i nahingbandi ŋun Naawuni ŋun niŋ i nahingbandi n niŋ i ma nim puuni o ni bɔri shɛm ka di yi kpɛ n labi kpɛ n yi kpɛ n labi kpɛ zaɣ waɣanli zaɣ jia zuɣu suŋ laa zuɣu biɛɣu lana kayfa yasha la ilaha illa hu duuma kani n tuni bi jɛmo faashee ŋuna al aziz yaa lana so na ʒi nyɛ o Alhakim, hikima na binshɛɣu kam o mali sɔŋ a luɣushɛli ka di niŋ kamata. Nyin yi ka bi to di tuya a mi so ka ni o naan tooli ka daa ni o ka daa bi tooli naawuni di tu ni o to ti ni bi tooi daa ku tooi a yi so ka ni o naan tooi nam ka daa ni bori ka o ŋɔ ni o ti ka o nya di tumi ti ni bi tooi daa ku ti n duba naa bi niŋ binshɛɣu ka paɣa shɛli di tuya a di nyɛla mu'min nyɛla a yi yɛli la ka ti yɛba ni duba Naawuni allazina yu'minuna bil ghaib a di nyɛla n duba naa tum tumsara ka di tiya maali mi ka a mali kpɛhigu kpɛra n duba Naawuni tuma ni a tooi dɔɣi bia ka bia maa ti gari di ku pala dunia yaha zuɣu Anabi Dawud anabi naa nyɛ o ka nima naan dɔɣi o bia Sulaiman n tooi jilima gari o ni ti o ba shɛm n barigi pɔhim ti o n barigi alizini ti o n barigi binnɛma ti o amaa di zaasa yoli binshɛɣu ka nima naan barigi ti o o yɛn suhi nima naa o ba ni o ma ni nima Naawuni niŋ o katari ka o suhi o ba ni o ma suhi adua ti o ba ni o ma Ya maa bi chaŋ o ko o ma ka chɛ o bari o ma ni o naan kpuɣi di zuɣu ninsal kpuɣibu ni o naan kpuɣira o ni kpuɣi binshɛɣu mini ni duuma maa n kpuɣa o ni bɔri a shɛm mi ka kpuɣi ni dee hikima nim n yɛli pa hadisi n yɛli pa hadisi n yɛli hikima nim n yɛli ni duniya malila niɛnbili yindi Ni bia maa mi zali o zuɣu tarigi ka dunia mi dɔɣi bia yino ka mi mali nu yini di zuɣu o ni nya o kpuɣirami ni o nya o bia maa m-bala o ni mali chɛra ka a ka jilima n-kai ka mali ladabisi o ku kpuɣirami o ti yɛn paagi nini maa zuɣusaa maa a di a zaɣim saɣim ka kpi. Ka a kpi na ya na dabiya zaŋ daa niŋ ka zaa o mi nya ka a maa jiriba ka ya di ko o yɛn bi maa ka jiriba ka ka zaŋ bahina ka a lu di baa yi bi waa yuli bi ti baa ŋun maa yuli so duniya mali ni duniya mali nimbi yini ka mali nu yini ka o ni maa tabi o zuɣu o yi kura o zaɣala o zaa o zaa niŋ pa bɛ zaa nyɛla naa A yi mali na shikuru ku mali a naa chɛri o ti yɛn mani paɣa o bia maa a di a sam saɣi ka chɛŋ amaa bi niŋ ka tabira ka yɛn ni pa o bia maa n bala ka zaŋ mahana ka yaa ti kpuɣi so huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha la ilaha illa huwa azizul hakim binjɛni ŋɔ kani o kɔŋko n nyɛ o n tuna a jɛmo o ka nyin taa o tuma shee o mi ka bukaata ni nyin taa so mi na ʒi nyɛ o ŋun nyɛ hikima na naam وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل aya la sura jaŋ maa n duma na na man bin booni binshɛɣu man niriba anu ni zuɣu naŋgban kom naŋgban kom kamaa ti ni biri ka pama n daa kama naa ka zaa n dumi naa konko n tu ni o niŋli ŋun niŋli nyɛ ni zaa ka ti ni ka niŋ mani ka nyɛ o nyoɣu di saa di chaŋ yoli alaka di puuni. Yuli kpalim kama na kama na zaa dilan kani alan kalara nduma na ŋun bɔra anabi Isa alayhi salam pama n wuhi litaafi da abukar bia dɔɣim daŋɔ min kana n ti naan bɔri ni ana Mariam ka lahiʒi boli bala ŋun nyɛ ŋun ni o lola noli ashee laribawa ni zilli zuɣu a yi gbaai a maŋ ka bi tɔɣisi yɛltɔɣa bi yɛn ni a loli noli ka shɛriya ka a ti zaŋ na ka di nyɛla jɛma shɛriya ka a ti kpuɣiri ka di nyɛla jɛma jɛn shɛli a yi yɛn jɛm tuɣi alifajiri ni puhi ka a gbaai a maŋ a bi lahi nyu kom a bi di bindirigu hali ka wuntaŋ ti lu ka boli noli a yi lahi gbaai a maŋ ka bi tɔɣisi yɛltɔɣa naba ni boli noli inni nazartu sawma inni nazartu yawma lirahmani sawma min ka a ti bɔ suratul Taha puuni kahf puuni واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا din ni ka o dɔɣi dɔɣibu ŋɔ shee miisim paagi o ka o ti o ti ni o di kpɛri so ka Duuma Naawuni dobino maa ni ʒɛya dobin gburigu di ku tooi dam sokam mili dobino kamani puu yi ku ŋmaai wula ka a tooi damli amaa ka ni o damli ni dobino maa ni luna ka o di ka o dami ka dobino maa luna o ni do ka niriba maa yɛli a yi nyɛ niriba yaa ka bi kana ti ba nyin nyɛ inni nazartu yawm yawm man zuɣu man pulimi n bi yɛn tɔɣisi yɛltɔɣa ka bi kana ti nya ai Haruna tuzo paɣa bole bɔŋɔ maa a bari a pala ninvuɣu yoli a mali a pala pa gɔrili ka yɛ ka a ti nyɛ dimbɔŋɔ maa n zaŋ n tiri de anabi Isa ŋun zaŋ o tiri anabi Isa ka bi naan yɛli kaifa nukallimu man kana fi mahdin sabiya wula ka ti yɛn tɔɣisi bia ŋuna be zukura ni ka ti mini o tɔɣisi n-di fiila mani mo hankali ku tooi deei li bɛ ti yɛn yɛli na na anabi Isa ŋun gɔhi inni abdullah قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني ya kira ya kira ŋun yɛli man Naawuni dabili nyɛ ma inni abdullah kpɛ anabi Isa pun wuhi o niriba ni ka Naawuni nyɛ o inni abdullah Naawuni dabili nyɛ ma atani alkitab ka o ti ma litaafi di wuhi kama anabi nyɛ o tumo nyɛ o bi tiri anabi litaafi faashee tumo anabi ka litaafi anabi biɛhagu ŋmanila afa anabi so tuun so ŋun kanna o litaafi ka o mali tumda amaa o yɛli wa atani alkitab di wuhi kama tumo nyɛ o ka di naan ti ba litaafi wa ja'alani o kana zaŋ ka anabi nyɛ maa tuŋo dɔshee maa o wuhi ni pa Naawuni n nyɛ o o dɔɣim dali o puhi ni pa Naawuni n nyɛ o yiŋ o daa mali kristian do so ka o daa yusiri de pikapi ʒee before ka de dɔɣite chɔɣisi daa ni wa diri ŋɔ ka o nyahali ka di ka nyɛla Isa o nyɛla ɛn maa ka nyɛ ɛn shɛli ni bɛ kpɛ ŋɔ maa ka di gu Isa ka o nyɛ Lebanese revolution maa saha ka bi chɛ ka o daa kanila makaranta na ka ti mo ti niŋ munakasha tan kam to o mi kana n tɔɣisila laribu yi bɔhi aya ka yɛli ka so yɛ silimiinsili o gbuni yɛn vi naai shɛli di ni ka aya ŋɔ ka n vooi. Inni Abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amut wa yawma ub'athu hayya. N ti yɛn wa sahih ka o yula ka yɛ laribu ka o nyɛla laribawa ka nyɛ kirisiyan ka n bɔhɔ ka wula ka di kana laa a chɛ contract to di zuɣu anabi sa o pun daa bi shakka maa sa noa nima ni anabili n nyɛ o ka o nyɛ anabi ka o to anabitali wa ja'alani mubarak ka niŋ alibarika niŋ n ni aynama kuntu luɣuli kam ni bɛ alibarika noo maa niŋ alibarika niŋ n ni wa awsani bi salat ka o niŋ ma wasichi ni n puhi jiŋli kpɛ n waari kristian puhiri jiŋli bi zaɣasila jiŋli to anabi sa yɛlli ka di nyɛla bia wa awsani bi salat ka niŋ ma wasi ni jiŋli wa zaka ka bi lee puhiri jiŋli ka lee yihiri zaka ayo yomina bi ba'd yakfuruna bi ba'd bi bi ti yɛmaani jiŋli ka ti yɛmaani zaka ŋuna ma dumtu hayya wa barran bi walidati ka zaŋ ma zaŋ ka n jɛmdi n ma wa lam yaj'alni jabbaran shakiyan ka o zaŋ ma zaŋ ka nyɛla suhukuŋlana ninvuɣ yoli ŋun bi wumda anabi sa dɔɣim dali ka o naai din bɔŋɔ zaasa din wuhi pa naawuni pa binshɛɣu n-nyɛ o dabili n-nyɛ o kamani dabili ni nyɛ a la naawuni ni o ka o niŋ maa ti zaasa naawuni ti zaa ka ti jɛ o ka lee o ti o tuuta maa zuɣu binshɛɣu din yɛn wali ni tumo n-nyɛ o ka o ti o muɣujiza adaka bi mini o muɣujiza shɛ muɣujiza naaya lala na ŋɔ ni chaŋ kama anabi Musa o muɣujiza naaya anabi Isa o muɣujiza naaya anabi kama a mi muɣujiza naaya anabi konko muɣujiza nabi naai hal an takuma saa di zuɣu anabi Isa o bela nubila naa ni nam so yusawwirukum fil arham kayfa yasha la ilaha illa hu duuma kani ti ni bi jɛmo faashee duuma naawuni o ka nyɛ ta yaa lana so na ti nyɛ ŋɔ alhakim ŋun mali yɛltɔɣa kam sɔŋdi bi shikuru ni kamata naam وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل sɔŋ a bɔra ti lahi chani yɛ kariwani ya zuɣu a yaa jɛ ti kpɛ ti kariwani to o lahi teeri suratu maida puuni n duuma naa lan bɔri anabi Isa pa man wa litaafi n wa injil man wa injil ka wa ataba di moo zaasa di bola man nangban kom pa man naa kaza pa man naa kaza nyɛ nisira a ti a gba bi ka ni o la to a lan ka laara domin anabi alayhi salatu wasalam yɛli ninvuɣu shɛba bin ti kana kiyama bi ku mali laara almannaan ninvuɣu so ŋun tira ka yɛli mannaa kaza mannaa kaza naam a niŋya sokam ŋun a niŋya amaa laara shɛli bi ni sɔŋ kiyama di lan kani di lan kani laara maa lan kani ni ka a niŋ di sabiri ka ŋmɛ nyɔɣu fɔŋɔ naa ka zaɣ ka naara di laa niŋ chɛfuritali ni bi ba ka a bo ni a vooi o hankali na ka a bo ni a vooi o hankali na ka teeg o n bo ni tiɛha kaman sɔŋ a kaza kaman kɔŋ a din yɛn chɛ o hankali lamina domin ninsal nim pam biɛni nyɛ ne ku do aliheri o tɛri ka o yaa zuɣu ka a niŋ hali bi abin gwa ko yaa gwa don mana amiya annabi alayhi salatu wasalam ya ni sai mi niŋa zaɣ viɛlli nyɛ gba yi o sabili a yi yi ka binshɛɣu din din yi o sabili yaa nyin suhu aduma aduwa tumo nyɛba ka di ka di gba bi naai ka di gba bi naai n niŋ yɛltɔɣa shɛli sɔŋ a yi ka ti ti ninsal pini ka di viɛla o ti a takobisi din yɛn wuhi ka daba de o suhu paligi ti shɛli a ti o maa ka di gba ninkura gba ka o gba zani o yi taai o taai bɛ na ti ti sana bi ti ta ka a chɛŋ ka o bi ti takobisi so mi yɛn na ka ti ni ni na a ka ŋun ko bi yɛn na ti ti so ka bi yɛn na ti ti o maa o yɛn ni ka o pun ti takobisi ninsal yi taai pini to yɛn ŋmɛ tabi takobisi bi ni zaŋ na aliheri ka a kaai ba ni chɛfurita ni aliheri sani maa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah ninvuɣu so ŋun bi paɣari o ni sa kpee to ku paɣi Duuma Naawuni gba ninsala ŋun bi paɣari o ni sa kpee to Duuma Naawuni gba bɛ yɛn paɣi o amaa bɛ naai ka ka a bi paɣi o bee a paɣi o ka a ba ni chɛfurita niŋ ŋuna to Naawuni gba a ku paɣi o nahi shɛli di zuɣu Duuma Naawuni na aliheri chɛ o ma ni aliheri chɛ o nya suhupiɛlli a ninni ka ŋun gba suhu paligi di ka Duuma Naawuni bɔhiri dee Anabi Isa pa man naa ka zaa pa man n so chaɣ Jibrila sɔŋda ka man chaɣ Jibrila sɔŋ a mini a ma ka a tɔɣisi yɛtɔɣa beni ni ni ninkurim ni n yɛri dee jibisi kpiimba ka mɛri dee noonsi n pɔbisi ni ka o yaɣi ŋun bi yɛra ka a tibɔ yuli maa ka a tibɔ bi izini yi izini puuni ba a yi ʒe naa ku tooi tib binshɛɣu هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب Duuma Naawuni na kpaŋsi ŋun na so ŋun tuma tin karibu maa Duuma Naawuni ti ka tari ti sa gbee ka di viɛla ti bahi tuɣuli Duuma Naawuni deei ti nolɔri MTN bi kpa tuba maa Duuma Naawuni chaɣa daa asara maa tarigi n daa bala Naawuni yom ba di san viɛlli Duuma Naawuni o labisi niŋ ka ti ba bin kama bin zaa bi zaa sa Naawuni bi ka tuɣa ti ba tuntun maa mii naan ti ba alaafee bin kama soŋda ka bini maa kanna bi yiri bi liɣiri soŋda ka lala bini ŋɔ ka ŋɔna n Duuma Naawuni yim o san viɛlli daawa maa ni shɛli n bala a yo ka di kana nyin gba nyin lee niŋ daawa maa domi daawa maa di yɛn ʒila kpɛ ŋɔ konko din chɛ shɛli maa nyɛ ŋun sɔŋ a laara n bala so Duuma Naawuni o yumba san viɛlli Duuma Naawuni yumba san viɛlli ka ti suhuri aduwa tiri afaajira Duuma Naawuni chɛ o taali ni a zuɣu nambɔŋɔ ninkuri shɛba ban daa sɔŋ ka dɔɣi maa chaŋ maa zaasa Duuma Naawuni chɛ bi taali suhuri aduwa ti alahaji dandawa ni ninkuri shɛba ban zaasa zaɣa bɛ laɣingu ni tabi shɛli ka ti ku yɛri li nyɛ lee chaŋ laɣingu ni n ti bi alahaji dandawa a mi a bi chairman ka bi ya mɔhana ni bin to a baani ka bi bi ka di lahibali zuŋ Duuma Naawuni bi niŋ maa shɛm Naawuni zuɣu ka bi niŋdi maa. Duuma Naawuni o yuma di sabɛlli ka suri aduwa tiri alahichi yaya nima afa kɔmiti nima ni shɛba nabala bin daa bɛ afa nyaanga ka afa tuntuba bini polo nabala Duuma Naawuni tim ba alaafee ninkura kam bin ka alaafee a tim ba alaafee sokam yɛli puuni sani nyɛ sani nyɛ zaɣ viɛlli naa mali ti ti suri Duuma Naawuni Duuma Naawuni o chaɣ ti nyɛvili gari lɔlɔrinima o chaɣ ti nyɛvili ti daɣa ka di gari lɔlɔrini ti yɛn zaŋ binshɛɣu di di bɛni Duuma Naawuni albarika niŋ din ka Duuma Naawuni tima miisim bɛni nyɛ ni nyɛli diri maa ni amaa bia so bɛ o bi nyɛra bin kama ni o naan timba nyin gba ŋun nyɛ maa miri ka a mɔŋ ŋun bi nya bɛ na nyɛla timo miri ka a ʒɛm aliheri miri ka a ʒɛm aliheri lala nyɛmi ka a ʒɛm zaɣ biɛɣu a ma bɛla ti a ti a ti o ti ni siiri zaɣ yini dahin shɛli naa ka ka siiri pia di zuɣu miri ka a ʒɛm nyin gba yɛn maa kpaŋ maŋ sɔŋ naa ti ti saa ti dimnim zuɣu Naawuni ka chaai to pusi Naawuni ka chaai to pusi Naawuni chaai ti dimni nyaŋ ti ti dimni ni bɔ shɛli Naawuni chaai bi yɛti nimaani ti dimna bun bɔ ti luɣu shɛli polo Naawuni chaai bi yɛti nimaani n duuma Naawuni chaai bi yɛti nimaani naa ti ti nasa ti dim kam zuɣu amaa din bɛ nyɛla zoma dima Naawuni chaai suhu ni kasi ni sokam chaai suhu ni kasi ni sokam nyɛ suhu mi taɣama mi ka a suhuri ba so zuɣu suhu mi taɣama maa mi ka a suhu ba so zuɣu Zum Naawuni mi ka chɛ a doli ka so yɛla bɛ a suhu ni zum Naawuni. رمضان رمضان رمضان.